Ah, selamlar, merhaba, hoş geldiniz. Kadrajı tam ayarlayamadım başlarken. Şimdi de böyle kontrol ediyorum gibi bir şey oldu. Sesim iyi geliyor mu? Evet, yine hala kablolu mikrofon var. Daha mikrofonum gelemedi. Herkes hoş geldi. Dedim bugün daha fazla gecikmek istemedim. Yani bugün yayın yapmak istedim çünkü geçen gün yapamamıştım yayın. Böyle jestler için teşekkür ederim. Aslan Arhan mı? Evet. Hi to Deutschland. Farklı ülkelerden de dinleyiciler var. Bu çok güzel. Aslan Arhan'mış. Evet. Yani böyle teşekkürler için teşekkür ediyorum. Böyle jestler var, rozetler. Memnun olurum. Onlara ayrıca bir teşekkür yapacağım ayrı bir videoda da olur. Bir tane daha geldi galiba. Ona da bakayım ondan sonra da başlayalım. Veli Evren. Teşekkür ederim Veli Bey. Evet. Ay evet. Tekrar eski düzene geçtim. Bakalım nasıl olacak dedim. Çünkü şeyi bilmiyorum. Bazen sorunlar oluyor. Şimdi sizden ben de tam karar veremedim. Masal okuyacağım ya. Hangi masal olsun diyorum. Aslında bir dahaki sefere oylama da yapabilirim. Mahabharata'dan okumak istiyordum. Ama onu azıcık erteledim ama yapacağız. Şöyle iki masal var. Ee, Bir tanesi Kediler Kolonisi adı. Hayvanlı bir masal. Niyeyse böyle bir gözüme çarptı bu. Bir tanesi de bu da ilginçti ama çok aziz maziz hikayesi varsa gerçek dost nasıl anlaşılır? Hangisi? Kedili mi olsun, gerçek dost mu olsun? Hangisi? Var mı bir tercih masalınız? Masal olsun yeter. O zaman kediliye geçeyim ha. Gerçek dost mu? Gerçek dost. Tamam, herkesin gerçek dosta ihtiyacı varmış. Yabancı kişilere altyazı yapıyorum, ayarlıyorum. O ertesi güne düşüyor. Ayrıca bu sesimden dinlemeyi ve izlemeyi de seviyorlar kendileri. %30 Türkiye dışından izleyicilerin. Başka güne kedili olsun. Hadi gerçek dost yapalım bugün. Tamam. Katıl önümüzdeki hafta, ben detayları da vereceğim zaten. Katılla ilgili. Evet, başlıyorum. Gerçek dost nasıl anlaşılır? Bir zamanlar bir oğulları olmasını çok isteyen bir kralla kraliçe yaşarmış. Bir oğulları olmayınca bir gün Aziz James'in tapınağında duaları kabul olduğu takdirde oğlanı 18 yaşını doldurur doldurmaz hacca göndereceklerine ant içmişler. Çok ilginç konu. Hac acaba neresi? Kudüs mü orada? Herkes bebeği görmek için etrafına toplanmış. Ant içmişler. Daha sonraları kral bir gün eve dönüp beşikte yatan bir bebek gördüğünde yaşadıkları sevinci düşünün. Demek ki hemen bir bebek geldi. Bebeği yapmadan bebekleri oldu belki de, bilmiyorum. Bebek çıkmış. Hacca gidecek bir bebek 18 yaşında. Herkes bebeği görmek için etrafına toplanmış ve onun gördükleri en güzel bebek olduğunu söylemişler. Tabii insanlar bebekler için her zaman böyle söylermiş ama bu sefer söyledikleri doğruymuş. Çocuk geçen her gün büyüyüp güçlenerek 12 yaşına geldiğinde babası ölmüş. O da annesine bakmak için tek başına kalmış.
Kralın oğlu aslında zaten kral olur. Bakalım. 6 yıl bu şekilde geçmiş ve 18. yaş günü yaklaşmış. Kraliçe bunu düşündüğünde içi yanıyormuş. Çünkü oğlu gözünün nuruyken onu nasıl bir hacının başına gelebilecek bilinmez tehlikelerin kucağına atabilirmiş. Böylece kederi günden güne artmış ve yalnız kaldığında acı acı ağlamış. Kraliçe ondan başka kimsenin ne kadar üzgün olduğunu bilmediğini sanıyormuş. Ama bir sabah oğlu ona şöyle demiş. Anne, neden bütün gün ağlayıp duruyorsun? Yok bir şey, yok bir şey oğlum. Beni bu dünyada rahatsız eden tek bir şey var. Nedir o diye sormuş prens. Topraklarının kötü yönetildiğinden mi endişeleniyorsun? İzin ver gidip kontrol edeyim. Kraliçe bundan memnun olmuş ve prens annesinin büyük topraklara sahip olduğu düzlük bölgeye gitmiş. Her şey mükemmel bir düzen içinde işliyormuş ve sevinçle geri dönerek şöyle demiş. Evet anne, tekrar mutlu olabilirsin. Zira toprakların bildiğim herkesinkinden daha iyi işleniyor. Büyükbaş hayvanlar sağlıkla gelişiyor. Tarlalar ekinle dolu ve yakında hasat edilmek için olgun hale gelirler. Bu iyi bir haber gerçekten diye cevap vermiş kraliçe. Ama bu haber onu sevindirmiş gibi görünmemiş. Ertesi sabah yine eskisi kadar yüksek sesle ağlayıp feryat ediyormuş. Canım annem demiş oğlu çaresizlik içinde. Bütün bu mutsuzluğunun nedenini söylemezsen evden ayrılıp uzak diyarlara giderim. Ah oğlum, oğlum diye ağlamış kraliçe. Beni bu kadar üzen şey senden ayrılma düşüncesi. Çünkü sen doğmadan önce Aziz James'e 18 yaşını doldurduğunda senin onun tapınağına bir hac yolculuğu yapacağına söz verdik. Ve çok yakında 18 yaşında olacaksın. Ben seni kaybedeceğim. Bir yıl boyunca gözlerim seni görmenin sevinciyle parlamayacak. Zira tapınak çok uzakta. Oraya varmam sadece bu kadar mı sürecek demiş prens. Ah bu kadar üzülme, sadece ölüler geri dönmez. Yaşadığım sürece sana geri döneceğimi bil. Aslında annesi niye endişe ediyor? Şöyle de yapabilir. Kendisi de beraber gidebilir. Oğlu gözünün önünde olur o yolculuğa. Beraber çıkarlar. Şöyle rahat oturayım. Bu şekilde annesini teselli etmiş ve 18. yaş gününde en iyi at sarayın kapısında önüne getirilmiş. Prens annesine şu sözlerle veda etmiş. Sevgili annem, hoşça kal. Kaderin yardımıyla sana mümkün olduğunca çabuk geri döneceğim. Kraliçe gözyaşlarına boğularak katıla katıla ağlamış. Hıçkırıkları arasında cebinden 3 elma çıkarıp oğlunu uzatmış ve şöyle demiş. Oğlum bu elmaları al ve sözlerime kulak ver. Gideceğin uzun yolculukta bir yol arkadaşına ihtiyaç duyarsan, hoşuna giden bir genç adama rast gelirsen sana eşlik etmesini rica et ondan ve bir hana geldiğinizde onu bir akşam yemeğine davet et. Yemekten sonra bu 2 elmayı 2 eşit parçaya böl ve bir yarısını almasını iste ondan. Eğer büyük parçayı alırsa ondan hemen ayrıl. Çünkü o senin gerçek dostun değil bu durumda. Ama küçük olan parçayı alırsa ona kardeşin gibi davran ve sahip olduğun her şeyi paylaş onunla. Ardından oğlunu bir kez daha öpmüş, iyiliği için dua etmiş ve gitmesine izin vermiş. Genç adam tek bir kişiyle karşılaşmadan uzun bir yolculuk etmiş ama sonunda ileride kendi yaşlarında bir delikanlı görünce atını mahmuzlayıp ona yetişmiş. Delikanlı durup sormuş. Nereye gidiyorsun güzel dostum? Aziz James'in türbesine haç yolculuğu yapıyorum. Zira ben daha doğmadan önce annem 18. yaş gününde teşekkürlerini sunma amacıyla beni ona göndereceğine ant içmiş. Ben de seninle aynı durumdayım demiş yabancı ve ikimiz de aynı yöne gittiğimize göre gel birbirimize yol arkadaşı olalım. Genç prens bu teklifi kabul etmiş ama onu elma ile deneyene dek yeni arkadaşıyla fazla samimi olmamaya özen göstermiş. Kısa süre sonra bir hana varmışlar ve hanı gören kralın oğlu şöyle demiş.
Ben çok açım. Hadi içeri girip yiyecek bir şeyler ısmarlayalım. Diğeri bunu kabul etmiş ve kısa süre sonra güzel bir sofrada oturuyorlarmış. Yemeklerini bitirdikten sonra kralın oğlu cebinden bir elma çıkarmış ve onu birisi küçük, diğeri büyük iki yarıya ayırdıktan sonra ikisini de yabancıya sunmuş. O da büyük olan parçayı almış. Sen benim dostum filan değilsin diye düşünmüş kralın oğlu ve ondan kurtulmak için hasta numarası yapıp yolculuğuna devam edemeyeceğini açıklamış. Pekala ben seni bekleyemem diye cevap vermiş genç adam. Acelem var bu yüzden hoşça kal. Şurayı. Hoşça kal demiş kralın oğlu. Ondan bu kadar kolay kurtulduğu için sevinerek. Kralın oğlu diğeriyle arasına mesafe koymak amacıyla biraz daha handa kalmış. Daha sonra atını getirtmiş ve yola koyulmuş. Ancak çok arkadaş canlısı biri olduğundan tek başına olunca yol çok uzun ve sıkıcı görünüyormuş. Ah gerçek bir dostla karşılaşabilsem keşke diye düşünmüş. Böylece konuşabildiğim biri olurdu. Yalnız olmaktan nefret ediyorum. Aradan çok zaman geçmeden genç bir adama rastlamış ve delikanlı ona şöyle demiş. Yolculuk nereye güzel dostum? Kralın oğlu ona yolculuğunun amacını açıklamış ve aynı şekilde delikanlı ona onun gibi annesinin doğumu için verdiği sözü yerine getirmeye gittiğini söylemiş. Pekala o zaman birlikte gidebiliriz demiş prens ve artık yanında konuşacak biri olduğundan yol gözüne çok daha kısa görünmüş. En sonunda bir hana varmışlar ve kralın oğlu şöyle demiş. Çok acım. Hadi içeri girip bir şeyler yiyelim. Yemeklerini bitirdikten sonra prens cebinden bir elma çıkararak ikiye bölmüş ve büyükle küçük parçaları yol arkadaşına sunmuş. O da büyük olanı alıp iki lokmada yiyip bitirmiş. Sen benim dostum filan değilsin demiş kralın oğlu ve yola devam edemeyecek kadar hasta hissettiğini açıklamaya başlamış. Genç adamla arasına mesafe koymak için bir süre bekledikten sonra tekrar yola düşmüş. Ama yol ona eskisinden de uzun ve sıkıcı geliyormuş sanki. Ah bana bir kardeş gibi olacak, gerçek bir dostla karşılaşsam keşke diye iç çekmiş üzgünlükle ve bu düşünce kafasından geçerken onunla aynı yolda giden bir delikanlıyı fark etmiş. Delikanlı yanına gelip şöyle demiş. Yolculuk nereye güzel dostum? Ve kralın oğlu üçüncü kez annesinin ettiği yemini açıklamış. Ben de aynı amaçla yoldayım demiş delikanlı şaşkınlıkla. Öyleyse gel birlikte gidelim demiş prens. Zaman su gibi akıp gitmiş. Zira yeni gelen o kadar canlı ve eğlenceli biriymiş ki prens onun gerçek bir dost olduğundan ister istemez umutlanmış. Düşündüğünden daha çabuk şekilde yol kenarındaki bir hana varmışlar ve kralın oğlu yol arkadaşına dönerek şöyle demiş. Ben açım. Hadi içeri girip bir şeyler yiyelim. Böylece içeri girip yemek sipariş etmişler ve yemeklerini bitirdikten sonra prens cebinden son elmayı çıkarmış ve onu eşit olmayan iki parçaya ayırmış ve ikisini de yabancıya uzatmış. Yabancı küçük parçayı almış ve kralın oğlu içten içe çok sevinmiş çünkü sonunda aradığı arkadaşı bulmuş. Sevgili delikanlı diye haykırmış. Seninle kardeş gibi olacağız. Senin olan benim ve benim olan senin olacak. Birlikte türbeye gideceğiz ve ikimizden biri ölürse diğeri cenazesini türbeye taşıyacak. Yabancı söylediklerinin hepsini kabul etmiş ve birlikte yola devam etmişler. Ya yabancı masalda da türbe falan yani orada türbe yok diye biliyorum. Neyse türbeye varmaları tam bir yıllarını almış ve yolculuklarında pek çok farklı ülkenin içinden geçmişler. Bir gün aç ve yorgun bir halde büyük bir şehre varmışlar ve birbirlerine şöyle demişler. Burada biraz duralım ve tekrar yola koyulmadan önce biraz dinlenelim. Böylece kraliyet sarayına yakın küçük bir ev kiralayıp içine yerleşmişler. Ertesi sabah ülkenin kralı balkonuna çıkıp bahçedeki iki genç adamı görmüş ve kendi kendine şöyle demiş. Aman tanrım bunlar fevkalade yakışıklı iki delikanlı ama biri diğerinden daha yakışıklı ve onunla kızımı evlendireceğim. Gerçekten de prens güzellikte arkadaşını gölgede bırakıyormuş. Prens planını gerçekleştirmek için
Kral planını gerçekleştirmek için iki genci de akşam yemeğine davet etmiş ve sarayına geldiklerinde onları çok kibar bir şekilde karşılayarak ay ve güneşten daha güzel olan kızını çağırtmış. Ancak yatma vakti geldiğinde kral diğer gence onu birkaç dakika içinde öldürecek zehirli bir içki vermesini sağlamış. Çünkü kendi kendine şöyle düşünmüş: eğer arkadaşı ölürse diğeri haç yolculuğunu unutur ve burada kalıp kızımla evlenir. Ay, ne kadar kötü bir kral. Kralın oğlu ertesi sabah uyandığında arkadaşını göremeyince hizmetkarları onun nereye gittiğini sormuş. Dün gece birden ölüverdi demişler ve hemen gömülmesi gerekiyor. Ama prens ayağa fırlayıp bağırmış: arkadaşım öldüyse burada daha fazla kalamam. Bu evde bir dakika bile oyalanamam. Ah, yolculuğundan vazgeç ve burada kal diye karşı çıkmış kral. Böylece kızımla evlenebilirsin. Hayır diye yanıt vermiş prens. Kalamam ama lütfen ricamı yerine getirip bana iyi bir at verin ve selametle gitmeme izin verin. İçtiğim andı yerine getirdiğim zaman geri dönüp kızınızla evleneceğim. Yani kral baştan dese ya kızımla evlen diye, haçtan sonra geri dönerlerdi. Niye adamı öldürüyorsun, kötü karma alıyorsun? Böylece kral söyleyeceği hiçbir şeyin onu etkilemeyeceğini anlayınca bir atın getirilmesine emretmiş. Prens ata binerek ölü arkadaşını önüne eğerin üstüne yüklemiş ve oradan uzaklaşmış. Delikanlı aslında ölü değilmiş. Derin bir uykudaymış sadece. Oh, bu da iyi. Prens Aziz James'in türbesine vardığında atından inmiş, ölü arkadaşını bir çocuk taşır gibi kollarına almış ve onu sunağın önüne yatırmış. Aziz James demiş: annemle babamın benim için ettikleri yemini yerine getirdim. Türbenize kendi ayaklarımla geldim ve arkadaşımı getirdim. Onu sizin ellerinize emanet ediyorum. Yalvarırım onu tekrar hayata döndürün, çünkü ölü de olsa o da andını yerine getirdi. Ve prens daha duasını bitirmemişken arkadaşı ayağa kalkmış, sapasağlam karşısında durmuş. Her iki genç de teşekkürlerini sunmuşlar. Ardından yüzlerini evlerine doğru çevirmişler. Kralın yaşadığı şehre vardıklarında sarayın karşısındaki küçük eve girmişler. Geldiklerinin haberi kısa süre içinde şehre yayılmış. Kral yakışıklı prensin geri dönmesine çok sevinmiş ve büyük bir ziyafetin hazırlanmasını emretmiş. Zira kızı birkaç gün içinde prensle evlenecekmiş. Genç prens için de bundan daha büyük bir mutluluk olamazmış ve düğünden sonra sarayda birkaç ay daha kalıp kutlama yapmışlar. Nihayetinde prens şöyle demiş: annem evde endişeli ve sabırla yolumu gözlüyor. Burada daha fazla kalamam. Yarın karımı ve arkadaşımı yanıma alıp eve doğru yola çıkacağım. Kral öyle yapmasına razı gelmiş ve yolculuklarına hazır edilmeleri için hizmetkarlarına emirler vermiş. Kral içten içe öldürmeye çalıştığı ama ona canlı bir halde geri dönen zavallı genç adama karşı koyu bir nefret duyuyormuş ve ona zarar vermek amacıyla onu uzaktaki bir yere haberci olarak göndermiş. Yani zorun ne kral? Yani sana ne? Çabuk dönmeye bak demiş ona. Zira arkadaşın yolculuğuna sen gelmeden başlamayacak. Delikanlı kralın mesajı daha çabuk yerine ulaşsın diye atını mahmuzlamış ve prensle vedalaşarak ayrılmış. O yola çıkar çıkmaz kral prensin odasına gidip şöyle demiş: hemen yola çıkmazsan geceyi geçirmek zorunda olacağın yere vaktinde varamazsın. Arkadaşım olmadan yola çıkamam diye cevap vermiş prens. Ah, o 1 saat içinde geri gelecek diye cevap vermiş kral. Ve ben de ona en iyi atımı vereceğim ki sana çabuk yetişebilsin. Prens ikna olmuş ve kayınpederiyle vedalaşarak eşiyle birlikte eve dönüş yolculuğuna başlamış. Bu arada prensin zavallı arkadaşı kralın verdiği kısa süre içinde görevini yerine getirmeyi başaramamış ve nihayetinde geri döndüğünde kral ona şöyle demiş: yol arkadaşın çoktan yola çıktı, ona yetişebilir misin diye bir dene istersen. Genç adam eğilerek kralın huzurundan ayrılmış ve arkadaşının peşinden yaya olarak gitmiş. Çünkü bir atı yokmuş. Gece gündüz durmadan koşmuş ve sonunda prensin çadırını kurduğu yere varmış. Yorgunluktan bitap düşmüş, kir ve tozla kaplı sefil bir yaratık halinde prensin önüne yığılmış.
Ama prens onu sevinçle karşılamış ve kardeşine bakar gibi ona bakmış. Nihayetinde eve gelmişler. Kraliçe oğlu gittiğinden beri hiç bıkıp usanmadan yaptığı gibi sarayda bekliyor ve yol gözlüyormuş. Oğlunu tekrar görmenin sevinciyle kendinden geçmiş ama kısa bir süre sonra hasta arkadaşını fark etmiş ve onun için bir yatağın hazırlanıp ülkedeki en iyi hekimlerin çağrılmasını emretmiş. Hekimler kraliçenin çağrısını duyunca ülkenin dört bir yanından akın etmişler. Ama hiçbiri delikanlıyı iyileştirememiş. Bütün hekimler onu tedavi etmeyi deneyip başarısız olduktan sonra bir hizmetkar kraliçeye az evvel sarayın kapısını çalan yabancı yaşlı bir adamın ölmekte olan genç adamı iyileştirebileceğini iddia ettiğini haber vermiş. Gelen kişi kralın oğlunun dertli durumunu duyan ve yardım etmeye gelen bir şifacıymış. O sıralarda da prensin küçük kızı dünyaya gelmiş. Ama prens arkadaşının üzüntüsü içinde bebeği aklına bile getirmek istememiş. Hastanın başından ayrılmaya akıl edemiyormuş ve şifacı odaya girdiğinde prens arkadaşının üzerine doğru eğiliyormuş. Arkadaşının iyileşmesini istiyor musun diye sormuş şifacı kral oğluna ve bunun için nasıl bir bedel ödemeye hazırsın? Bedel mi diye sormuş prens. Bana yalnızca onu iyileştirmek için ne yapacağımı söyle. Öyleyse beni dinle demiş yaşlı adam. Bu akşam çocuğunu alıp kanını akıtmalı ve arkadaşlarının yaralarına bu kanı sürmelisin. Göreceksin ki hemen iyileşecek. Arkadaşının yarasına demek istiyor sanırım. Kralın oğlu bu sözler karşısında dehşetle haykırmış. Çünkü çocuğunu çok seviyormuş ama cevabı da şu olmuş. Arkadaşıma kardeşim gibi davranacağıma söz verdim ve bunun başka bir yolu yoksa çocuğum kurban edilmeli o zaman. O sıralarda akşam çoktan çökmeye başlamış. Prens çocuğu alarak damarlarını kesmiş ve kanını hasta yatan arkadaşının yaraları üzerine sürünce ölümün gölgesi üzerinden çekilmiş, tekrar güçlü ve sağlıklı görünmüş. Ama küçük bebek ölü gibi bembeyaz ve hareketsiz kalmış. Onu beşiğine koyup acı acı ağlamışlar. Zira ertesi sabah onu kaybetmiş olacaklarını düşünüyorlarmış. Gün doğumunda yaşlı adam geri dönerek hastayı sormuş. Eskisi kadar sağlıklı diye cevap vermiş prens. Peki bebeğin nerede? Şuradaki beşiğinde ve sanırım öldü diye cevap vermiş babası üzgün bir şekilde. Ona bir kez daha bak demiş şifacı ve beşiğin yanına yaklaştıklarında bebek onlara gülümseyerek bakıyormuş. Ben Lizialı Aziz James'im demiş yaşlı adam ve buraya sana yardım etmeye geldim. Çünkü senin gerçek bir dost olduğunu gördüm. Bundan sonra hep birlikte mutluluk içinde yaşayın ve sıkıntıya düştüğünüzde beni çağırın. Dertlerinizden kurtulmanıza yardım ederim. Bu sözlerden sonra elini kutsamayla kaldırmış ve kaybolmuş. Onlar da Aziz'in dediklerini yaparak mutlu mesut yaşamışlar ve ülkelerindeki insanların da mutluluğu için uğraşmışlar. Böyle bir masal. Yani masaldan ziyade böyle hikaye gibi. Şöyle de geldi, böyle aziz hikayeleri falan böyle mesaj vermek için işte gerçek dostluk nasıl olur? Buyurun işte siz de bakın diye. Çok ilginç bir şekilde kayınpederden hiçbir şekilde intikam almıyorlar. Haberi de olmuyor adamın kötülüğü. Bu ilginç. Önümüzdeki hafta düşünüyorum katıl açmayı. Bunun şartlarını açıklayacağım, bildireceğim. Gerçek dost işte onu bahsediyor. Jack Sparrow teşekkür ederim. Arada böyle teşekkürler geliyor, rozetler. Teşekkür ederim. Yaşça büyük kitaplar aslında şöyle Mahabharata'dan bir bölüm yapmayı düşünüyorum. Bir mitoloji okumayı düşünüyorum. Mahabharata çok büyük bir eser, Hint mitolojisi.
Ayrıca ISIS'le de ilgili bir şey hazırlıyorum. Onlar için biraz daha ben çalışıyorum. Fazla ciddiye alırım bu konuları. Mitolojik parçalar olacak. Ya bugün açıkçası aksatmak istemedim ve size hemen bir şey okumak istedim. Tekrar görüşmek istedim. Böyle yaptık gerçek dost konusunu. Aslında hoştu yani. Böyle kısadan hisse tarzı bir şey. Günlük gazete okumak. Espriyle falan. İlginç fikir. Hoşuma gitti. Yani bunu düşünebilirim. Ben böyle yorumlara bakayım. Aslında renklerle ilgili bir şey yapmayı düşünüyorum. Böyle bir şekilde çizim yapmayı düşünüyorum. Konuşarak, anlatarak. Bazı türbeleri olan şövalyeler varmış deniyor. Olabilir. Yani doğru, biz türbeyi Türkçe kelime olarak düşünüyoruz. Sonuçta bir azizin mezarı olarak bakabiliriz. Evet. Hangi ülkeye ait olduğunu ben de bilmiyorum. Evet, ben şimdi bugünlük kaçacağım. Tekrar görüşmek üzere. Tekrar mesajlara biraz bakıyorum. Yoga ya da spor yayınları yaparsam bunu katılda yaparım açıkçası. Ya ben bugün açıkçası daha erken yapacaktım ama bazı şeyler oldu. Güzel gelişmelerdi. Telefon görüşmelerimi. Ondan sonra da hemen acilen hazırlandım ve yaptım. Tekrar bu düzenekte yaptım. Bakalım bazen şeyler de oluyor. Bazı sorunlar da oluyor. Bakayım, tekrar eski sisteme döndüm. Binbir Gece masallarını okuyordum. Açıkçası devam edeceğim. Masallar çok uzun. Birbirine girmiş vaziyette. O yüzden tam karar veremedim. Yani doğru masalı seçmek istiyorum orada da. İşte böyle. O zaman bu gecelik bu kadar diyorum. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Değişik konseptlerde de şeyler hazırlayacağım. Kendi kitabımı da Katıl'da okuyabilirim. Katıl'da benim kitabımın tarzında romanlar okuyabilirim. Ondan bölümler okuyabilirim. Bunları düşünüyorum. Yani Katıl'da masaldan farklı olarak böyle bir şey olur. Evet, ben yogadan ziyade daha çok esneme ve enerji çalışması gibi bir şeyler gösterebilirim, yapabilirim ya da nefes çalışmaları. Onu buraya da koyabilirim. Böyle işte. Ben Katıl'la ilgili şartları bildireceğim. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi hafta sonları. Ha, bundan önce lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve içeride daha başka da videolar var. Onları da izlerseniz yorum ve beğenilerinizi eklemeyi unutmayın. Görüşürüz. İyi akşamlar, iyi hafta sonları.